Ҷлоу ақыҭа агәы уалсны ԥыҭк уаныҩаскьалак, аимара аҳабла уалалаанӡа, уарӷьарахьала ихышхыҵәо агәгәаҳәа илеиуа аӡиас Тәабнырцә ахәы ҳарак улаԥш нақәшәоит. Уаҳа царҭа змам уи аҳаракыраҿ хрантәи уаныԥшуа иубоит, абӷаб еиԥш изқәыршәшәо, иԥшӡаӡа иахьықәгылоу, улаԥш узаҟәымго ҩнеихачаԥак. Ари аҩны ҭбааҭыцә, аҩны ссираҿ диит иахьа ҳара ҳазԥылараны ҳаҟоу аԥсуа естрада аҭауад, зашәақәа хааӡа ҳажәлар ирылаҵәахьоу, еиҳаракгьы аҿар даара бзиа ирбо Анатоли Алҭеба. Аиашаз, ари ашәаҳәаҩ Анцәа ду илаԥш хаа зху уаҩуп. Уи зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз, ҳраион аҿы даара пату зқәыз, зыҩны асасцәа дахьқәа ирҿырхасырҭаз анхаҩ бзиа Дарсман Алҭеба диԥоуп. Зегь раҵкыс узеигәырӷьаша, ари аҩнаҭа ду иааӡан, рхатә ҭаацәарақәа ԥырҵахьеит ааҩык ахшара. Урҭ ирхылҵыз, ашьабсҭа ҟатақәа реиԥш, Тәаб наҟ-ааҟ ибжьдоу ихатәы цҳа ду ианаақәлалак, уи ацҳа ҵаҟа ӡиӡ аакьыслом уҳәо илаҟәуеит, уаҳа зылшо иԥсроуп бааит ҳәа. Абри ақыҭа ссир дагәыҵыҳәҳәан дааӡеит уахатәи ҳасас, ҳашәаҳәаҩ бзиа Анатоли Алҭеба. Уи арахь дааҳаԥхьаанӡа маӡала ишәасҳәоит, иара ирҿиара сара даара сылаԥшшаху, раԥхьаӡатәи ишәҟәы редакторс сшамаз, уимоу, иажәеинраалақәа руакгьы акыр шықәса раԥхьа сара пародиак шалсххьоу. Уи, иара иҵегь даныҷкәыназ, иреиӷьыз аӡӷабцәа рыԥхыӡ даналаз аамҭақәа иртәуп. Абар иаргьы алагамҭа, анҵәамҭа нас, шәара шәхала, ааигәа аԥҳәынтә шәҭыжьырҭа иҭнажьыз апародиақәа еидызкыло ашәҟәаҿы ишәыԥшаауеит. Уажәы сшәызрыԥхьоит уи апародиа злыҵыз ҳашәаҳәаҩ ицәаҳәақәа. Еҳ, сбыҳәоит, сныбмыжьын, ҩызара сга, ари закәытә трагедиоу, лабҿаба исырба. Анатоли Алҭеба. Абар иара иалҵыз апародиа алагамҭа. Бца нас, сааныжьны ус быӡбахьеит, ба беиԥш аҳәынҵәа сҿаҟьан егьыҩцахьеит, сызлааҽырбогь сымам, сеимаақәахахьеит, абазгьы узыркуам ҳәа сангьы дықәхьеит, сгитара, ҳаицыӷызлап, ус ҳаут лахьынҵас, уара унасгәыдыскылап уи аҭыԥҳа лцас. Ацәа салнахит, прадеда, са сахьықәиаз сгәы ҩархан. Имҳәа Мырза, ҳәыс дазгада, дарбан иеимырҵәаз уаха? Дарбан иеимырҵәаз уаха? Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьа ҳара ҳдырраҭара «Ажәа абжьы» дсасны даҭоуп еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩы, сҩыза гәакьа Анатоли Алҭеба. Анатоли Алҭеба Аԥсны зҽаԥсазтәыз еицырдыруа шәаҳәаҩуп. Уи иашәақәа рыла Аԥсны ахыҵахәа зехьынџьара дахысхьеит, ҳаԥсуаа жәлар зегьы ибзиаӡаны дырдыруеит. Сҩыза бзиа Анатоли, бзиала уаабеит ҳәа уаҳҳәоит ҳара ҳдырраҭарахь. Иҭабуп ҳәагьы уаҳҳәоит иахьа абрахь уахьымҩахыҵыз. Анатоли, уара абас еиԥш уеицырдыруа уҟалаанӡа ухәыҷра ашықәсқәа рзы сара ибзиаӡаны исгәалашәоит ушьапқәа хырҟьаҟьан аӡиас Дәаб уанҭалоз, убарҭ ашықәсқәа рзы акәхап уара урҿиара ахы ахьыҵнахыз. Ахәыҷра анкәадура ҟалаӡом, ҳазегьы нас. Еиҳарак ҳара аҿарацәа, ақыҭа иааӡаз, ҳара ҳаигәалашәартә ҳҟазҵо, ҳхәыҷра аӡыԥшаҳәоуп, абри аӡҭалароуп еиҳараӡак зегь ҳахьеиқәшәоз, ақыҭа ҿар зегь ҳахьеиқәшәоз, абри аӡҭалара аԥхын дуӡӡа убриоуп ҳаиқәзыршәоз, аха агьырахь аҟазара ахы, нас Ҷлоу аҟазара иаҿу даара ирацәаҩуп, уара иудыруеит, Анатоли, усҟантәи аамҭазыҳәан сара абри асахьаҭыхра акәын хәыҷык сзызгагаз, абри Сергеи Ҵәыџьба асахьаҭыхра ибзиан данаҿыз, иахьагьы даҿуп, аха нас Амиран Адлеиба аскульптура даналагаз, Нугзар Логәуа аживопись, аҵараиурҭа данҭалаз аамҭақәа ракәын, абри ҳқыҭа даара абри асахьаҭыхра, аҳаблоуп сызҿу, даара бзиа иаҳбон зегьы ахаҳәқәа уаха шаанӡа ҳмолотокқәа кны, ахаҳәқәа цәуа, асыԥқәа ҿыцәаауа, абанҭ ҳарҿыԥшны, ҳара ҳхәыҷқәан зынӡаха абанҭ иҟарҵо ҟаҳҵоит ҳәа ҳшаҿыз ҳаланагалазаргьы ҟалап иара аҟазара амҩахь иҳамбаӡакәа. Анатоли, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит уара раԥхьатәи уажәеинраалақәа, уара усахьақәа, уара уашәақәа, аха еиҳараӡакгьы са сџьабаа маҷӡак изду, уажәеинраалақәа еидызкыло упоезиатә шәҟәы ауп. Уи аԥхьажәагьы сҩит усҟан гәык-ԥсыкала. Усҟан аамҭақәа, уара иудыруеит, ицәгьан аибашьра ашьҭахь, аҟазара злоу рзыҳәагьы, изламгьы ацхыраара рҭахын зегьы, аха убарҭ ашықәсқәа рзы абри ашәҟәы ныхиаха аҭыжьразы иахьа еицырдыруа аполитик, Аԥсны аԥыза аминистр Александр Золотински-иԥа Анқәаб усҟан абри аӡбахә аниаҳа, ушәҟәы аҭыжьра дадгылеит. Маҷӡак иадамзаргьы убри уазааҭгылар сҭахуп. Уи ашәҟәы уареи сареи усҟан издаҳулаз, нас хәыҷыкгьы ажәақәак сҳәандаз сгәыхәуеит. Сажәеинраалақәа аибашьраангьы ҟалаанӡа исыҩуазгьы, иара аибашьраан исыҩуазгьы, аибашьра ашьҭахь санааи, ҳахьынхоз ауадаҿы, хәыла-ԥсала ҳахьынхоз ауадаҿ саннеи, абарҭ ақьаадқәа зегьы снапала искьыԥхьқәаз убра икаԥсан, иааизысыҳәҳәан, исыман сцеит сыҩныҟа, уи анаҩсан ҿыц исыҩқәаз зегьы абанс искьыԥхьын, акьыԥхьрагьы бзиа избон, егьиуан, ианудызгалоуп, ианусырбоуп, иахьа аҽноуп иануҳәазгьы, уара абри шәҟәны иҭҳажьып ҳәа, сара усҟан ишысыԥхьаӡоз ус акәын, зышәҟәы ҭыҵра акәу уи поезиа даара аџьабаа дызбалахьоу, иара аганахьала имаҷымкәа аус зухьоу, аҵарагьы уи аганахьала измоу абарҭ роуп акәымзар, сара иарбан сышәҟәы ҭыҵратә еиԥш сызусҭада ҳәагьы сгәы иаанагеит, иагьџьасшьеит, аха уара агәра сургеит, абри ашәҟәы аҭыҵра иаԥсоуп ҳәа иагьыҭҳажьит, иугәалашәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи усҟантәи аамҭа азыҳәан узлацәажәо, Александр Золотински-иԥа аҭыжьра дзыдгылаз ашәҟәы, уи аҩбатәи ашәҟәоуп, «Сгәабжьы» ҳәа, уи абри ашәҟәы аӡбахә аниаҳа, уара ула акәу ишиаҳазгьы сыздырӡом, аха дадгылан аҭыжьра. Александр Золотински-иԥа уи адагьы даара имаҷӡам сара лымкаала саԥсоушәа схы сбартә еиԥш аҟазараҿы сахьыҟаиҵахьоу, избан акәзар, раԥхьаӡа аибашьра анцоз, Ҭырқәтәыла уцароуп пропагандак аҟаҵара ҳасабала ҳәа сандәықәырҵоз, апаспорт сымаӡамызт. Усҟан иара Гәдоуҭа урҭ апаспортқәа зегьы инапаҿы иҟан, саннеи, аҟаҵара сҭахуп ҳәа, изуҭаху абас, абас, дсазҵааит, егьи апаспортҵәҟьа умоума, аҳәаанырцә излацоумкәан, егьи аҩныҵҟатәи апаспорт исымаӡам, аправа умазма аибашьра ҟалаанӡа иҳәан, исыман, аха уажәы аибашьра иалаӡит сҳәеит. Егьи ахԥатәи апаспорт зыӡбахә ҳҳәоз акәын, адырҩаҽны санааи, зегь хиан, ахәгьы аԥсагьы ушәар ҟалаӡом, избанзар ус иҳәеит аиҳабы ҳәа салҳәан, аԥҳәыс ислыркит. Аха адырҩаҽны иҭабуп ҳәа сҳәарц саннеи, ус иҳәеит, уара уаԥхьаҟатәи уҟазараҿы уаԥсахоит, издыруеит, уи азыҳәан уи ахә уршәатәызар, сеиусыршәон, иҭабуп ҳәа ус уахьҳамоу ҳәа. Уи акы, абзиара исзиухьеит, аҩбатәи иҟаз, аибашьра ашьҭахь Ҭырқәтәыла сама Урыстәыла аконцертқәа аҟаҵара ансамбль сацын сахьцаз, сахьцалак сгитарақәа сыцын. Абри сгитара џьара ҳаиқәшәан, хәылԥазык аҿы ашәа ахьысҳәоз, абни сгитара ибеит хәыҷык иқәсхьоу, аибашьра зегь зхызгаз сгитара ацәа хҳәаны иҟан. Арахәыцқәагьы 12 рҭыԥан, 12 змаз акәын, 12 рҭыԥан абжагьы азымхо иҟан. Ари иара зегь гәазҭо иакәын, уи иимбар ҟалаӡомызт, акагьы имҳәаӡеит, аха ҳанцоз, хымш ааҵит, ҳанцоз автобус ҳҭалан абзиараз ҳәа ҳаиҳәон, сыбӷа днасын, угитара сгәамԥхаӡеит ҳәа сиҳәеит. Угитара аԥшра. Мызкы ааӡаанӡа аҷкәынцәа сыԥшааны исарҳәеит, абригь, абригь адресқәа рҿы унеи, агитарақәа шьҭоуп ухьӡала ҳәа, ҩ-гитарак, акы аԥхьа иааихәазаарын, уи ашьҭахь уи аҵкьыс еиӷьугь даҽак идыргалан, аригьы ихәҭоуп ҳәа, ҩ-гитарак усҟантәи ахәала даара имаҷмыз, 11 000 рҟынӡа иаԥсаз агитарақәа ҩба ҳамҭас иааишьҭит Москвантәи, иахьагьы абарҭ рылоуп, акы сырҳәозар ишасырҳәо. Уажәы ҳара еиҭа ҳаиасыр сҭахуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рахь, уара ушәҟәы усҟан ианҭыҵ, ҳара иаҳҭаххеит аӡыргара ҟаҳҵарц, убри аӡыргараҿы днеит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Ишԥоугәалашәо уара урҭ ашықәсқәа? Уи ани уанқәыԥшу, зхатәра ҳараку аҟаза дуӡӡа данухаҵгылагь адунеи аан иухашҭӡом. Абри Баграт Уасил-иԥа ианиасҳәа, ашырҳәа ус иҳәеит, ибзиоуп, снеиуеит, иҳәеит, амала иара ашәҟәы сзынужьуазар акәхап, сылаԥш нахызгоит, иҳәеит, нас уаҵәы аамҭа уоуазар, ус уаақәлар, ҳаицәажәар сҭахын, нас уаҵәы ашьҭахь уаҟа ҳаиқәшәозар акәхап ҳәа ус иҳәеит. Адырҩаҽны снеиган, абри ашәҟәы дзыԥхьаз зегьы нас игәаанагара сзеиҭеиҳәеит, егьит. Нас са сыгәы иаанагаз убысҟан убриоуп, абри ашәҟәы зынӡа аӡы ҭахысраҵәҟьазҭгьы, зынӡа акы зҳәо акы акәмызҭгьы, иҟаларын ихы хигаргьы. Аха хәыҷык, иара апрезентациаҿгьы угәалашәоит, данааи, данахцәажәоз уи ашәҟәы, са сырҽхәаны, ари дышәҟәыҩҩхар замануп ҳәа, са схәыҷын, ҳәарада, уи акәын исҭахыз. Еиӷьу дыҟаӡам иҳәаргьы акәын исҭахыз, аха иара аиаша ахьиҳәаз иахьагьы ихааӡа сгәы иҭоуп. Дҭышәынтәалахьеит, даумоуп ҳәа макьана исҳәом, аха зегь реиҳа исгәалашәо, ижәлар рахь абзиабара шимоу, ижәлар иахьагьы игәы ишыҵхо убоит, убри еиҳау агьыҟаӡам, уи џьара дкылнамгар ҟалаӡом ҳәа. Абри ииҳәаз ажәақәа иахьагьы ихааӡа сгәы иҭоуп. Насгьы ихааӡа сгәы иҭоуп, усҟан уара изоуҳәаз, ашәҟәыҩҩцәа рацәаҩны, аҩызцәа ақәлацәа, еиҳабацәа ироуҳәеит, абас ҟаза ҿыцк дцәырҵит, ихәылԥаз шәалахәыр ҳҭахуп егьи ҳәа, аха сара агәра згоит, зхаҭәашьан абри ацакы далагазар, ҳара усс иҳамоу ҳәа зхаҭәашьан, ихаҭәашьан ишымааиз, избанзар, Гәында Сақаниаԥҳаи Гәында Кәыҵниаԥҳаи уареи иҳақәырло ҳахьеизааигәаз зегьы ҳахьҿарацәаз акәхап, шәараӡәк шәыда, нас Баграт Шьынқәба ида уаҳа ҟазаҩык ихала имахәӡеит. Урҭ зегь схәыҷын, аха сара игәасҭон. Аха абни Баграт дуӡӡа уа дахьыҟалаз, насгьы угәалашәоит ибзианы, ахәылԥаз анынҵәа, снеидгылан, Уасил-иԥа, сҳәеит, абри ахәылԥаз ашьҭахьгьы сыԥхашьон, арахь аҳәашьагь сақәшәомызт, аха абри банкетшәак аҟоуп, убраҟагьы шәхала шәырхәыр сҭахын ҳәа аҳәашьа сзымҳәеит, сҳәашьа ибзиоуп, иҳәеит. Амала абри абанкет иалахәыз, иҳәеит, ракәу, мамзаргьы даҽа ҩ-џьоук наԥхьан иумоу, иара ихатәы гәаанагарақәак шьақәирӷәӷәарц иҭахызар акәхарын, даҽа џьоукгьы наԥхьан иумоу абанкет иахьан. Мамоу, абри иҟаз роуп. Ус анакәха, иҳәеит, снеиуеит, ҳәарада, амала акызаҵәык, иҳәеит, иуасҳәо, иҳәеит, иара убраҟагьы, иҳәеит, тамадак иаҳасабала амҩаԥгара снапы ианызаап, иҳәеит, даалафан дааччан, аҳәса хәыҷқәагьы аасырччап. Нас иугәалашәоит иара шаҟа ибзиан, ирччан, илафны, шаҟа ихааӡа имҩаԥигаз. Уара урҿиара даара пату ақәиҵон Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Урҭ аамҭақәа уара хымԥада иугәалашәоит. Исгәалашәоит сара раԥхьаӡа Владислави сареи ҳаиқәшәара шыҟалаз. Аибашьра цон, ахәцәа Нхыҵ Кавказҟа ирышьҭуан, ашьҭра азҵаара цәырҵит, апресс-центраҿы ишыҟалазгьы сгәалашәаӡом, ицоит ҳәа иахьызбоз, саргьы сцоит шәҭахызар, уца ҳәарада, узцозар ҳәа, абас ахәцәа ганы иаауаз автобус сацаарц сахьцоз, сгитара сыцын са сахьцалак. Исыӡбаз уи ауп, саннеилак ихҵәацәа убраҟа, Аԥснынтә ихҵәаз аԥсуаа убра инхон, Нальчик, ареспубликақәа зегьы рҿы инхон, ижәдыруеит. Абанҭ абри аибашьра иалызгаз ашәақәа зегьы рызҳәаны, изырччогь сымамзи алаф ашәақәа, убырҭгьы ирччаны ҳҭагылазаашьагьы шыҟоу дырбаны саап, адырҩаҽны ҳәа сахьцаз, убраҟа аконцерт аҿы шымҩаԥызгоз сықәшәеит, Алик Чач, усҟан полномочный представитель президента по Северному Кавказу ҳәа дыҟан иара. Абри иҟасҵаз ахәылԥаз данахәаԥш ашьҭахь, планс иумоу ҳәа дҵаан, исымаз анысҳәа, аҽаԥсахроуп упланқәа, иҳәеит, ари аҩыза апропаганда зҵоу ашәақәа телехәаԥшрала абрагьы, Нальчик, Черкесск, Маикоп зехьынџьара имҩаԥгатәуп ҳәа, телехәаԥшралагьы, радиолагьы аконцертқәа ауниверситетқәа рҿы снаганы, аконцертқәа, апропагандак аҳасабала исырҟаҵаны, Шаԥсыӷтәи ақыҭақәа ԥшьба рҿы ак сганы аконцертқәа сырҟаҵаны, абри 20 амш инацны ҳагеит. Нас абарҭ сашәақәа зегьы адиск студиаҿ снаганы, аамҭа анҳауаз ицқьаны иахьҭарыҩуаз исырҭаҩны сааишьҭит. Санааи, сышиашаз, ҳәарада, 20 амшҟагь сагеит. Санааи, сышиашаз абри апресс-центр аҿы акәын аԥхьа ҳахьнеиуаз, избанзар, аԥхьатәи адҵақәа уа акәын иахьсоуаз, хырӷәӷәарҭахь ицатәума, шәаҳәара џьара ицатәума, аӡәыр сиҭахума. Сагьыныҩналоит, уабаҟаз, апрезидент душьҭоуп ҳәа исазҵааит. Иаасцәымыӷхеит, иаша азыҳәан, апрезидент са дысзышьҭаларан дыҟои, сахьыҟаз уажәы Нхыҵ Кавказ ауп. Апропаганда аҳасабала нас ашәақәа рацәаны иахьысҳәоз аҟан, сахьцәажәоз аҟан, иакәымк џьара исҿыҵҟьама, са сполитикӡам, сара уи атәы сыздырӡом, иакәымк иахәҭамыз џьара исҳәама, аха исҳәазҭгьы сахьхәыцуа, уаҟа иара ипредставитель дсыцын, ус ҳәатәым ҳәа сеиҳәарын. Аха абри хымш уа душьҭоу, ирласны иара иҿы уцароуп ҳәа ари адҵа сырҭан, снеин ашә сшылагылаз даадәылҵит иара. Дәылҵын, даҽа уадак ахь днеин дхынҳәны данааиуаз даасыхәаԥшын. Уара Алҭеба уакәзами, иҳәан, ус ааиӡа. Са соуп, сҳәеит. Нас уажә сара сышхәыцуа, аказы сацәҳауеит ҳәоуп. Схәыҷуп исхәыцуа, 27 шықәса, 28. Аказы сацәҳауеит. Ҳара уааи, иҳәан, абас сыхәда инапы аахишьын, сааҩнеигаланы, нас истол абас ишгылаз, иаԥхьаҟатәи астол аҿы хҩы-ԥшьҩык ҳдепутатцәагь тәан, егьин усҟан сара урҭ бзиан издыруеит, ашәа сыршәыжьжьеит, аха снеиган, иара ивара аҟәардә наиргылан, сааиваҩдан, уи еиҳау гәадура ыҟаӡамызт усҟангьы, иахьагьы иахьысгәалашәо, избанзар, сыбӷа инапы лықәиҵан, абас ааиҵан, абри дыжәдыруа уара, иҳәан. Нас уи ирҳәазгьы сгәалашәоит, абас срызжьеит, аха ари, иҳәеит, аурысцәа Высоцки дрымамзи, абри ҳара ҳВысоцки ауп, ижәдыруазааит, иҳәан, дҩалаган абри иахьеиԥш исгәалашәоит, усач, казак, храбрец, черкес, герой лезгин, абри ашәа абжа зегьы атекст ааиҳәан, абри ашәа шәмаҳаӡаци, иҳәеит. Абри иаԥысҵаз абри ауп, иҳәеит. Уи еиԥш акассета скын ибан, ари акассета уақәшәо зны уакәхап, иҳәан, ааи. Иажәгеи амагнитофон ҳәа ишьҭын, аҷкәынцәа аакылиган, ателефон ааиган, амагнитофон ааиган, акассета илаҿеикын, ҩба-хԥа шәа изыӡит. Жәбома закәашо ииҳәақәо егьи ҳәа, даара абри сара дсацәҳауеит ҳәа сшыԥшыз ари аҩыза арезонанс ахьыҟалаз, сара адунеи сазлаханы убыс сиватәан, адунеи зегь са истәызшәа або, ус иҳәеит, уара аҵарахь уцароуп, иҳәеит. Сара сахьтәаз, нас, аҵарахь ацара абаҟоу, аибашьра ҳаҿуп, ари ҳазҭагылоу ала аҵарахьы сабацоз? Ҳаҵахар ҳәа ушәома, иҳәеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, акымзарак уацәымшәан, аҵарахьгьы уцароуп, аҵарагьы уҵароуп, ари аҩыза аталант мыӡроуп ҳәа изхысҳәаауа, абас раԥхьатәи ҳаиқәшәара аан адунеихаан исхамышҭуа. Анатоли, уажәы аибашьра аамҭа ҳаналацәажәа, уара усҟан Аԥсны аҭабиақәа рҿы унеиуан, аибашьра анцоз, ашәақәа уҳәон, Аԥсны ахы аҵыхәа ухьымнеиуаз шамаха ҭыԥк ыҟаӡамызт, аха ирлас-ырласынгьы Нхыҵ Кавкази Ҭырқәтәылеи ҳашьцәа ахьыҟаз уцалон. Уара исзеиҭоуҳәахьеит хҭыск, Нхыҵ Кавказ уаннеи, аконцерт дуӡӡа аан ишуԥылаз. Убригьы угәалашәар сҭахуп уажәы. Уигьы шыҟалаз усоуп, нас, сара абри сҭахны, сгитара кны ашәа ҳәа уа срыламлаӡеит. Абри, нас, аԥхьа са сгәала сҟычуеит ҳәа сцәыҵатәан ашәақәа изыҩуаз ангәарҭа, абри абна иҳәатәуп, абра иҳәатәуп ҳәа усҟан Аԥсны ахырӷәӷәарҭа аиҳабы ҳәа иаҟаз Џьонуа, ихьӡ уажәы схашҭт, аха Џьонуа иакәын, абри иҳәеит, абас, позициа цыԥхьаӡа ицаны иҳәалатәу акоуп ҳәа, дҵаны исиҭан. Сара аԥхьа исызгәамҭаӡакәа уи, избанзар, абџьар ҳамаӡамкәа ҳтәан, хԥа-ԥшьба мза ҳтәан, абџьарда Ҭырқәтәылантә иааз 45-ҩыки ҳара хҩы-ԥшьҩык аҷкәынцәа Аԥснынтә инеизи ҳаицны абра агостиницаҿ ҳтәан, абџьар ҳамаӡамкәа хашаанӡа адәы ҳахьықәыз амаҵ-сашәақәа зыҩуан, нас абни дҵаны иахьсоуз, сшаҿыз, исымбаӡакәа иара саланагалан, иара саҭаххан, саманы ицеит ауп акәымзар, сара абри ашәаҳәара, абри иахәҭоуп ҳәа, сара акгьы ҟасымҵаӡеит. Убыс еиԥш апозициақәа рҿы сцаны ашәақәа шысҳәоз, зны, ахырӷәӷәарҭа Гәымсҭаҿы сцаны ашәа сҳәон, абарҭ адыгқәа ахьтәаз, абазинеццәеи адыгцәеи ахьтәаз агәыԥ аҿы ашәа сҳәон. Усҟан убри иҭызхуазгьы даан Хагԥҳа Лиуда. Убри лҭыхымҭақәагьы убрантәи инхазароуп, иахьеиԥш исгәалашәоит. Абас сарҳәеит аҷкәынцәа ашәақәа анеицаҳҳәагьы ҳшеидтәалаз, иудыруама уара, рҳәеит, уаҵәы всемирная адыгская культура в Майкопе проводится, иудыруама ҳәа исазҵааит. Исыздырӡом, сҳәеит, издыргәышьаӡозаргьы, исылшои сҳәан. Ҳара иаҳҭахуп ҳахьӡала уцаны, уаҵәы убра уқәгыланы ашәа уҳәарц. Ари аҩыза аҳәара мариоуп, аха иахьа ара стәоуп, уаҵәы сцоит сҳәеит. Капеик аԥара ҳџьыба иҭаӡам, амаҭәа са исышәӡам, аибашьра амаҭәақәа амала ирыцқьаны, есымша аныҟәгара бзиа збон, абарҭ сшәубада, адагьы егьсышәӡам. Ҭоу иҭадара ламҩа сықәлеит. Абарҭ ишәҳәаз насыгӡоит сҳәан, сҿы, амни усач казак ҳәа исҳәаз, амни доброволеццәа зегьы ирызкымзи, убри азыҳәан, амни ҳазҳәо ҳәа дара абас ирҭаххеит. Сцоит иалҵуазар, са схы сеигӡаӡом сҳәан, ауха-ҵәҟьа сдәықәлеит, сааины адырҩаҽны амҩа сықәлеит, ишакәхалак сышнеизгьы сгәалашәаӡом, амҩа ахә сызҭазгьы, аха астадион аҿы арепетициа цон. Астадион агәашәгьы сынҭалеит, амҩаԥгаҩ ибжьы саҳауеит, аҳа, Аԥсны аҟынтәи иаҟада? Аԥсны уаҳа иалагылан, аха Аԥснытәи аӡәгьы дымнеиуазаап, аӡәгьы аибашьра цоит убра инеин, аӡәгьы далахәӡамзаап. Сара сыҟоуп ҳәа ҿысҭит инахьхьынтәи, аха сыбжьы раҳан, егьин снарган, иуцда рҳәан, ухала уҟам рҳәан, мамоу, иуцда рҳәан, сгитара сыцуп сҳәеит. Иуҳәои рҳәан, исҳәо ҳәа сара акгьы смыӡбаӡеит. Изыӡбаз, иахьа аибашьра иаҿу, Аԥсны абраҟа адыгцәа ицаны аибашьра иаҿу Нхыҵ Кавказ аҳашьцәа иҳәа ҳәа исарҳәаз ауп, уаҳа акгьы смыӡбаӡеит сҳәан. Иарбан ашәоуҳәагьы смазҵааӡеит дара. Ибзиоуп нас иҳәа рҳәан, ацензурагьы усҟан акалашәа иаамзи, игәамҭаӡакәа, саладыргылан, ианҳәатәыз амомент сарҳәан, аконцерт ианалага саацәырҵын, абас, абас ҳәа аԥхьа ажәак ҟасҵеит, иацы еибашьуаз рҟынтә исшааз, абыржәы еиҭасҳәаз ааҳәаны, иааркьаҿны, ашәа сҳәеит, ашәа анысҳәа ашьҭахь, уа иалахәыз, иахьагьы имаҷӡам Аԥсны иҟоу ирбаз ауп, аҟәақҳа гәыԥҩык ҩагыланы, аконцерт шцоз аполе иқәлан, сышҿы иааны, аан саарц ҳәа, уа рсахьа сыцҭырхуа иалагеит, исазҵаауа иалаго, егьи зхысҳәаауа ари ахҭыс збаз, иахьеиԥш исгәалашәоит, убра илахәыз Миша Мархолиа иԥсаҭа бзиахааит. Абри изцәырнагаз идеиа акәхап, ус сеиҳәеит, зны даасыдгылан, абри иҟаз, иҳәеит, аҭагылазаашьа даара сгәаҿы инхеит, иҳәеит. Абри иазкны абас фильмҵаск акы аҟаҵара сгәы иҭоуп, аидеиа сымоуп, асценари аӡәы исырҩыр сҭахуп, исзеиҭеиҳәон абас агитара кны уцәырҵуа, нас аҵыхәтәан агитара ажәҩан иалалогьы абас идеиа бзиак ӡбаны иман, аха нас иара уигьы изынамыгӡаӡакәа иԥсҭазаара далҵит Миша. Изхысҳәаауа абри аҩыза ахҭыс ыҟан. Нас убра даҽакгьы угәалашәо иҟоу, иазгәоуҭартә иҟоу, абри аконцерт ашьҭахь ҳцеит зегьы абанкет амҩаԥгара. Абри абанкет ахьымҩаԥаҳгоз, ателевизор дук ықәгылан, ҳконцерт убра ицоз аконцерт удырбон. Аҷкәынцәа зегьы абри убра, абри иашьак еиԥш ахҭазкыз ҟалеит иаразнакала. Исывагьежьуа абыржәы ашәа уҳәоит, уааи ара, абыржәы ашәа уҳәоит, уааи ҳәа снарган, ателевизор ҳадгылоуп. Ҳшыԥшыз амкәан, уажә са издыруеит, абри ашәа ашьҭахь са сцәырҵра апрограмма сымдыруеи, ашәа аанҵәан, са сашәа аҟаӡам, егьа умҳәан, усҟан хәыҷык ицҳауан уи ашәа, аибашьра ианалагаз аамҭазы акәын, ашьҭра рҭахымхама, ак ҟалазаап. Ашырҳәа аҷкәынцәа ахагақәа хырзаманқәа ракәын, уажәы иаасоушалан, ашырҳәа ателехәаԥшраҿы ицан, иҟарҵаз уара идыр, иаакылсын, ара угылази уажәы ишыбжьадыргыло убап рҳәан. Сышгылаз иара убраҟа ашәа анаанҵәа, 5 минуҭк рыла иҳашьҭуеит ҳәа ирарҳәаз уара идыр, иҟарҵаз уара идыр, ашәа илыбжьаргыланы телехәаԥшрала ирышьҭит иара ашәа. Рацәаӡоуп, аха хышк зегьы дреицәоуп. Ишәзеиҭасҳәап митәшәа ишааз, хышкәакәак иахьа дзықәшәаз. Уа, хышкәакәа, аҩсҭаа уара! Уажәтәигьы димоуп дҟаҭәаны, ииҳәо иашаҵәҟьоу џьшьаны, аԥсуаа иқәлазшәа џьшьаны, абџьар имх дыргаӡаны, нас иргәыдиҵоит даргьы, аԥсуаа ирықәиҵоит зегьы, ушԥаҩсҭаау хышкәакәа мцура! Урҭ зегь дрылгеит, иҟаҭәеит, зҩадик дылгазшәа даатәеит. Аха ашанак абра иҟалеит. Арӡынба зынӡа имуӡеит. Арс аниҳәа, анс иҳәеит. Асҟьо уҭамҳац аҳәынҵәа, анцәа иуҵикит рацәа, абраҟа иузамуит хышкәакәа мцура. Анатоли, усҟан уара Ҭырқәтәылантәи аԥсуааи уареи шәышԥеиқәшәеи? Аибашьра иалагаанӡа абни агәыԥ Том Еф ҳәа иаԥысҵаз сыман, Ҭырқәтәыла саан. Убра ҳшаҿыз ауп аибашьра шалагазгьы. Аԥхьатәи аконцерт амҩаԥгара ҳшаҿыз аибашьра иалагеит. Нас уи сара знык ирацәаны иахьеиҭасҳәахьоу ауп азыҳәан, сышьҭра ақәлар сҭахӡам, ҳбалуаа шоугьы иаҟаҳҵо ҳзымдыруа 10-15 мшы убра Ҭырқәтәыла ҳақәтәан, аха нас аҷкәынцәа 45-ҩык рҟынӡа еибашьра ҳамцар ҳауӡом ҳәа игылаз аҷкәынцәа, убырҭи ҳареи ҳаицны ҳааит усҟан Гагра ақырҭқәа рнапаҿы иаан ҳа ҳанаауаз. Амшынла ҳаӡхыганы ҳанааргоз аҟәҟәаҳәа алашарақәа акуа инеиҿахысуаз Гагра иаҳбоз амҳаџьырқәа усгәаланаршәон сара. Амшынла ҳааганы Гәдоуҭа, Черноморец агостиницаҿ ҳамҩахыргеит, ашьҭахьҵәҟьа уа амшын ауп. Убра ҳамҩахыган, ҳазегь усҟан алашарагьы ыҟамызт, егьымызт, лашьцарак аҿы ҳахьындырхазгьы ҳаздыруамызт, аха убра ҳашьҭаларҭақәа ҟарҵан, убра ҳанхон ҳара хымз, зегь иреиҵаз хымз, ԥшьымз убра ҳанхон, нас хәыҷы-хәыҷла бџьарк, џьара Шамил Басаев игәыԥ ахь џьоук цо, џьоукы даҽа гәыԥк ахь ицо, абџьар зыԥшааз ҽаџьара цо, абас аҽшарақәа ҟалеит. Анатоли, уара ашәаҳәара анаҩсгьы аҟазара хкқәа зегьы рҿы маҷк-маҷк ҟауҵахьеит, асахьаҭыхраҿы, апоезиаҿы, апрозаҿы, уара иумоуп ухатә гьама, иахьа ҳаԥсуа литература иҭыҵуа ашәҟәқәа шамахакгьы уаҩужьӡом. Уажәы ҳара иаҳҭахуп еилаҳкаар угәаанагара, хәҩык рҟынӡа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа уара иаҳа зырҿиамҭақәа алукаауа рыхьӡ. Уажә хәҩык алысхыр, егьырҭ мгәааӡо ишԥо? Уара угәаанагара ауп ҳара иаҳҭаху, угьама. Сара сгәаанагара иара дууп ҳәан, мамзаргьы сышәҟәы апрезентациа дахаҵгылеит ҳәа акәӡам. Сара убыс исыԥхьаӡоит. Баграт Шьынқәба иеиԥш изҳәоз здыруа, изҳәоз здыруаз, уаниԥхьо, цәаҳәак уагәҭасыр залымшо аԥсышәала ихәыцуаз, ишьақәырӷәӷәаны ицәажәоз Баграт ипоезиа еиԥш даҽакы ыҟоуп ҳәа. Уи сгәы иаанагаӡом, уажә иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа бзиа думбар ҟалаӡом. Дырмит Гәлиа бзиа дубарц азыҳәаны иара иаамҭагьы уахәаԥшыроуп. Лымкаала ипоезиа мацара уахәаԥшыр, иҟалоит дузудымкылар, аха иаамҭа иҭагылазаашьеи ижәлар дшырзыҟаз, дшуасхыр шьҭаҵаҩызи, зегьы уанрыхәаԥшлак бзиа мбашьа имаӡам. Уи шәҟәыҩҩык дуӡӡаны удымкылашьа ыҟаӡам, иаҳҳәап, сара уажәы бзиа избақәа рацәаҩуп, аԥсуаа зегьы еиқәысыԥхьаӡан, аха исҭаху иҵегь инхаргьы сҭахӡам. Избанзар, хәҩык еиҳауп сара, иаҳҳәозар, иԥсаҭа бзиахааит, сара даара пату иқәысҵон Владимир Ахиба. Иааиҳәоз зегьы, иахьагьы санаԥхьо, ахшыҩ абри ухаҿы иугәалашәозар, зынгьы иажәеинраалак саԥхьон абас. Схәыцуеит, сынкахәыцуеит, сара адамра сацәшәоит. Абас мацара сышхәыцуа, ихәлоит, ишоит, сшәахуеит, дырҩегьых сацәшәахуеит сара, сацәшәахуеит адамра, саныԥслак, саныржлак, сҭахәаҽыр убра. Схазы исҳәахуеит, ҳаи, аҳаҳаи, умшәан, уԥсы шҭазгьы ухәыҽны уршьхьан. Нас, ушьҭа абри угәаламшәашьас иамои уаԥхьан уаналгалак ашьҭахь зегьы иҳәеит, длафызшәа, дыхәмарызшәа, дзыцәшәоз, убыс еиԥш иажәеинраалақәа, сара, Таиф Аџьба, Рушьбеи Смыр, арҭ уажәы сара арҭ иԥсит, рыԥсҭазаара иалҵит азыҳәан ҳәа акәӡам са изысҳәо. Дара сгәаҿы инхақәоу абри санрыԥхьо, ражәеинраалақәа угәаҿы инхоит, иахьа ҳҭагылазаашьа сарҳәоит. Нас уажәы Фазиль Искандер еиԥш иҟоу, аҟазара дуӡӡа злоу, уи адунеи зегьы еицырдырыз, сара бзиа дызбаӡом сҳәар схага џьыршьоит. Анатоли, уареи сареи ирылсы-ласны ҳанеиқәшәо, есымша ҳазлацәажәо аламыс, апату, аԥсуара ауп. Уажәааигәа Аҟәа ақалақь аҿы апроспект санылан сышнеиуаз, корреспондент даасԥылан, амикрофон аасҿакны исылҭеит абри аҩыза азҵаара: изахьӡузеи аԥсуара ҳәа. Аԥсуара захьӡыз сара иаахҵәаны ҩажәак рыла исызлаҳәомызт азы, иласҳәеит хҭыс хәыҷык. Аибашьра иалагаанӡа еицырдыруа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа иҩызцәа ашәҟәыҩҩцәеи аинтеллигенциеи аҿар иманы, шьапыла мацарала, шьхала Аҟәантәи Ӷәада ахәҵа иҩеит. Уа иахьнеиз аԥсуа нхаҩ бзиа Осман Шьоуа иҭаацәараҿы хан хьаа иҟаз аџьма шьҭәашьны иахатәаны акрыфара-акрыжәра иаҿын. Арҭ реиԥш иҟаз асасцәа дахьқәа рашҭа ианҭала, ҳара иаҳфо арҭ ахы ҳаԥхьаӡалома рҳәан, хәанхьаа иҟаз ашьтәа шьны, ҿыц абысҭа уны инатәеит. Абриоуп аԥсуара ҳәа ласҳәеит исԥылаз акорреспондентгьы. Ушԥахәаԥшуеи уара иахьатәи ҳаԥсуара, ҳаламыс, уаҵәтәи ҳԥеиԥш? Зегь реиҳа ицәгьоу зҵаароуп. Иара аԥсуара ахаҭа, нас, ишуҳәаз еиԥш, умбо, убри, убра аханхьаа аџьма акәац рзымхо акәӡамызт ари зыҟарҵаз. Абри пату шрықәырҵаз инеиз рбарцоуп. Ари гәыла-ԥсыла еилукаауазароуп. Иаҳҳәап, уажәы аԥсуара атәы здыруеи, гәыла-ԥсыла изныруеи, аӡә даныҩналалак, аҩыџьагь гылоуп, ихаҵгылоуп. Избанзар, аӡәы идыруеит аԥсуара атәы, аӡәы гәыла-ԥсыла иныруеит. Гәыла-ԥсыла изныруа уи уара уацәажәара даҿызаргьы, амни дамыргылар ауӡом ауаҩы иҩналара. Хшыҩла издыруа, уацәажәара даҿызар, иҩналаз дибаӡом. Избанзар, абри гәыла-ԥсылоуп, аԥсуара мцацәа шыҟоу агәоуп издыруа, ажәала иуҳәаз акәӡам, агәыла-ԥсыла. Егьыс ҳаԥсуара, нас аԥхьаҟатәи аԥеиԥш зеиԥшрахозеи ҳәа уҵаауазар, сара сызҿу аҟазароуп, аха убыс сыԥхьаӡоит, иахьа аҟазара иаҿу зегьы, рыкәша-мыкәша иҟоу зегьы рбозароуп, баша рҟазара мацара рхы адикшаланы убри мацара иаҿымзароуп, раԥсуарагьы рдыруазароуп, иҳакәыршан имҩаԥысуагьы хәыҷык иадамзаргьы ирныруазароуп. Анатоли, уара уашәа ссир ҩыџьа анылеит амҩаду, ианинаркны, иаразнак аԥсҭазаара бзиа аиуит, Аԥсны зегьы ирылаҵәеит, ачарақәа рҿы унеир иара рҳәоит, аиԥылара дуқәа рҿы унеир, аизарақәа рышьҭахь иара рҳәоит, избанзар, ажәлар ирзааигәахеит. Ишԥаҟалеи абри аишьа иааркьаҿны иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп? Виолетта Маан зны ҳаиқәшәар лҭаххеит. Дызлацәажәои, абри ашәа далацәажәар лҭахуп. Еиқәыршәаны иҷыгәӡа афонограмма аҩны илымоуп. Иара абри ашәа илҳәоижьҭеигьы шықәсқәак ҵуама, усшәа лҳәеит, хԥа-ԥшьба лҳәо сгәалашәом, ашықәсқәа ҵуеит ҳәа. Аха абни сара ашәақәа исҳәо лгәаԥханы, мамзаргьы афонограмма иҟасҵо лгәаԥханы акәу изыхҟьаз сыздырам, ҿыцны уара афонограмма ҟаҵаны, нас уареи сареи еицаҳҳәар сҭахуп абри ашәа ҳәа салҳәеит. Сара абри сара истәым ашәақәа рҳәара убриаҟара бзиа избаӡом, избан акәзар, дасу даныҩуа, шәаҳәаҩык ихы ахаҿы дааганы абри иҳәозар ҳәа дыҩуеит. Уи зҩыз сара, Агәмаа Руслан иоуп изҩыз, уи ианыҩуаз сара сдиапазон дахәаԥшны акәӡам ишиҳәа, са иснымаалар ҟалоит иара, абарҭқәа акәамаҵамарақәа срыцәшәаны, еиҳарак аӡәы итәы ҳәара уиаҟара бзианы сымбо. Аха еицаҳҳәар сҭахуп анылҳәа, ахәыцра салагеит абри иазысыԥшаари еицәҳәашак ҳәа. Нас афонограмма ҿыц илҭахуп, аха иҟоу еиӷьны сара хәыцшьас исымоу изхәыцыз аҷкәынцәа бзиақәа сеиҳа еиӷьны ихәыцуа роуп ҳәа схәыцит, нас исылшоз ак ҟасҵеит. Исылшоз ала иҟасҵан, нас абас дуетгьы абасшәа избоит, бгәы ишԥаанаго сҳәан, ибзиоуп лҳәеит. Абас еицаҳҳәар бзиоуп, саргьы сгәаԥхоит лҳәан, еицаҳҳәан, знык ажәлар рҿы ахьаацәыраҳгаз убри аҩыза аихьӡара иоуит, сахьнеилак иара аӡбахә ада акы сарымҳәо, абри ашәа ҳазҳәо сыркуа. Анатоли, уажә уара ара утәоуп ҳәа амцхә усырҽхәаӡом, аха уара уашәа хазынақәа иреиуоуп, ашәа бзиаӡа рацәакгьы ӡӡом, иаԥуҵеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ари ашәа ииашаҵәҟьаны сара акырџьара амашьынақәа рҿы, аиԥыларақәа рҿы, аизарақәа рҿы, аимҭахара дуқәа рҿы ирҳәоит. Абри ашәагьы ҭоурых маҷӡак ҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп. Изакәызаалакгьы акы угәы назыбылуа, иҟаумҵар ауӡом. Есымша сыԥсадгьыл бзиа збон, сыԥсадгьыл иазку зегь рҟынӡа инеиша ашәа сашьҭами есымша, аха џьоук реиԥш жәабаҩны ишыжәабогьы ицәырызгаӡом. Избанзар, иуҩуа зегь бзиахашьа амаӡам. Ибзиам аҵәахышьа удыруазароуп, ибзиоуп ҳәа, абри сгәы иҭаз насыгӡазар ҟалап ҳәа иуԥхьаӡо цәыругозароуп. Сара Аԥсны иазкны хԥа, ԥшьба, хәбагь сыҩхьан, аха рызегь наҟ ицәыҵаҵаны исҵәахуан, исхасыршҭуан. Абри иаҳа исҭахыз, исҳәари гәык-ԥсыкала сыԥсадгьыл азыҳәан сышхәыцуаз, изҩыз акы акәушәа збан, ирыдыркылар ҟалап ҳәа ицәырызгеит. Ус иагьалҵит иара, зегь бзиа рбошәа сгәы иабоит. Анатоли, ҳаицәажәара анҵәамҭазы иахьа ҳахәаԥшцәа идурҳар сҭахуп, нас уажәы Аԥсны еиԥш адунеи зегьы иҟоу ачымазара иаадыруоуп, аха зегь акоуп, арҿиаҩ изыҳәа, иара иҩныҵҟатәи иԥсҭазаара азыҳәа ашәак ҭаҵәахны имамкәа дыҟаӡам, ашәак цәыригарц игәы иҭоуп. Убыс еиԥш иҟоу ашәа хаак, ашәа ԥшӡак уаҿызар акәхап уаргьы. Уи ара иаҳҳәартә алшара ҳамам, аха ҳахәаԥшцәа зықәыргәыӷуа гәырӷьаҿҳәаша хәыҷык роуҳәар сҭахуп. Исымамзар акгьы ишԥасыԥсыхәо? Исымамзар, Анатоли, аиаша ԥхьангьы исымҳәеи, абри ачымазара аҿкы ҳалалеижьҭеи ашәак зҩындаз ҳәа агәалаҟазара сымоуӡеит. Иара изҩыргьы ҳҭагылазаашьа хәыҷык даара узырхәыцша адунеи зегьтәи аҭагылазаашьа ыҟоуп. Адунеи зегьтәи хәыҷык хараны ихәыцуа ауаҩы игәы казыжьша аҭагылазаашьақәа убоит. Зегь еидыскылап ҳәа салагар исылшаӡом. Ирмаҷны иҟасҵап ҳәа салагар исырԥсыҽцәоит. Уи абри изку зҩындаз ҳәа знык-ҩынтә исыхахьеит, аха сыҽныскылоит, адуа исзеидкылаӡом, акьаҿ сацәхәыҷхоит ҳәа схәыцны. Уи аҟынтәи анхара сҽасҭеит. Анатоли, уажәы уара ашәақәа, ашәа ҿыцқәа ҳәа уаҳҳәар, ара ҳара астудиаҿы ҳаиқәшәам уи азы, амала уара уагьызлашәаҳәаҩу ала, уагьызлапоету ала иаацәыругаша жәеинраалак умамкәа уҟам. Усгьы апоезиа салазгалаз уара уоуп. Идуу акгьы саԥхьаӡом, икьаҿу абри аҩыза жәеинраалак сымоуп. Сара сыԥсҭазаара, ԥсҭазаарада аԥсҭазаара ахьыҟам аԥсҭазаара. Уи ҟазароуп, аҟазара, аҟазаара ахьыҟоу наӡаӡа. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳдырраҭара дсасны даҭан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭеба. Ҳара ҳдырраҭара шәахәаԥшлар ҳҭахуп, избанзар арахь иааҳаԥхьоит ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы зырҿиамҭа даара акраҵанакуа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳактиорцәа, ҳҵарауаа. Шәҳахәаԥшла иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Иацоуп бара баниз арахь ушьҭа ҭыԥҳауп, ушьҭа бҿырбарц баҿуп, сгәадурақәа бреиҳауп. Соуԥшәыл, са сыԥҳа. Иацоуп уаргьы уаниз, аха сара сдунеи лашеит, убри нахыс зегь шәҭит, зегь шанахазшәа збеит. Сыҷкәын, уара уани избоит, ҽакала хәлоит, ишоит, ҽакала слакҭа шьоит. Уара сыҷкәыни са соуԥшәыл сыӡӷаби. Шәара шәоуп исымоу гәыӷырҭас. Уара сыҷкәыни са соуԥшәыл сыӡӷаби. Анцәа иоуп са шәсызҭаз лахьынҵас. Уара сыҷкәыни са соуԥшәыл сыӡӷаби. Адунеи ду шәақәлахарц сҭахуп. Уара сыҷкәыни са соуԥшәыл сыӡӷаби. Адунеи агәаҳәқәа зегь шәзыртәуп. Аҵеи дахьиз аҩны, ҳәарада, зегь лашоуп, аҵеи данҵәыуахауп, аҵеи даныччо ԥшӡоуп. Сыԥшәылқәа, схәыҷқәа. Иацоуп, зегьы иацоуп, ара ушьҭа шәара ишәызҳаит, аҩнанҭыҵгьы шәцаны, аҩызцәа шәеишәырҳаит. Сҵеицәа, шәара шәанеи избоит, шакала хәлоит, ишоит, шакала слакҭаччоит. Уара сыҷкәыни, са соуԥшәыл ԥшӡари, шәара шәоуп исымоу гәыӷырҭас. Уара сыҷкәыни, са соуԥшәыл ԥшӡари, Анцәа иоуп сахьсызҭаз лахьынҵас. Уара сыҷкәыни, са соуԥшәыл ԥшӡари, адунеи ду шәаблахарц сҭахуп. Уара сыҷкәыни, са соуԥшәыл ԥшӡари, адунеи агәаҳәа.